cäŋ Kuɔth nyɔm liɛn ni ruac ni. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ nɛ mɛ cirɛ mɛ update, but a lɛr very important dee kɔn kɛ liŋ. Mi ci channel ci jɛ jek, of course, go̱r nɔ ji̱n bi lɛr ti bi nyuan ri kɔkiɛn, go̱r bɛn wä ji̱n bi comment gua̱a̱th mɔ, kɔ bä duni bä jɛ nɛ. Canɛ mi ruac kɛ kui̱ lɛr mɛn ca lat gua̱a̱th mɛ. Okay, ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛn gua̱a̱n wä nɛnɛ. Buɔ̱n ɛn cual kɛ Red Belt Group. Mi ruac kɔnɛ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n wä kɛn ca kɛ jek ni wa kɛn kɛ nɛy ti go̱r kɛn jɛ ni wä bi kɛn kumɛ South Sudan bi kɛn yɛr. A lat ni jɛ report ɛn nyam dan jɔɔc. Wa dee jɛn te rɛy wec kä Jɔŋley kɛ liw ca jɛ luɔ̱ŋ gua̱a̱r dan te Red Belt Group te thin. Red Belt Group ɛnɔ kɛ gaat ja̱a̱ni ti ca rin mat, ti lat ɛn ɣöö kɛn gaŋ kɛn ni do̱riɛn, gaŋ kɛn ni ɣɔ̱kiɛn, gaŋ kɛn ni gaatkiɛn kɛ Murle. Right now kä social media ja̱a̱ŋ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk kɛ this development tin kɔn ɛ tuɔɔk. Ala tëëkɛ ti ci kɛn kɛ expect ni ɣöö dee tuɔɔk right now, right kɔn. A tuɔɔk kä duŋ nhial deŋ nhial, a benɛ kä jɛn duŋ Red Belt ɛmɛ, a wenɛ ko ba wecdiɛn ɛn walɛ ba jɛ bok kɛ rɛy nhial, a wenɛ ko ŋut ɛ cɔal kɛ mɛ Paul Nang puɔ̱nydɛ, bɛ order bɛ jɛ thop ɛn ɣöö bɛ Red Belt Group bɛ jɛ lat ɣöö nɛy ti ti, you know, kɛ criminal kiɛ kɛ nɛy ti jiɛk. Kɛ nhiam can ruac kä mɛn ca lat. Mɛn ca lat wɛnɛ mɛ, mɛn nhiam. Ca lat ni wɛn group mɛ, mi cɔal kɛ mɛ Red Belt Group. Wa jɛn ca jɛ jak decni. Ca jak decni diaal right now. Kɛn decni tɔ̱tɔ̱, kɛ decni dee kɔn lar cir kɛn kɛ, dee kɔn lar nɔ kɛ decni ti la decni SSPDF. Decni SSPDF kɛn decni kɔn tin ca jak. Ca kɛ jak Bor ɛn ɣöö kɛn bi kɛn Red Belt Group bi kɛn kɛ wä go̱r. Red Belt Group right now ti na ko kɛn ba kɛ disarm kumɛ Kiir Mayardit, you know. A jɛn dan lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Ti kumɛ Kiir Mayardit ko bɛ mɛ kiɛn bɛ kɛ kɛp. Okay, I don't know why this thing, diɔ jɛ mi liŋ ɛn jɔwdä. Okay. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ report dan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛl. Ɛnɔnɔ, so can nɛ mɛ can jɛ mi liŋ, network rɛ la ti kɛ problem mi tɔt, but bɛ yɛ lat tin kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin dee kɔn nyuak kɛl. Ala buɔ̱n ɛn cual kɛ mɔ SSPDF ca jɛ jak. Ca kɛ jak Bor right now. Tɛ kɔn the way ko bi kɛ Red Belt Group bi kɛn kɛ wä kɛp kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Dee kɔ lar nɔ bi kɛn kɛ kɛp kiɛ, you know, bi kɛn mɛ kiɛn bi kɛn kɛ naŋ. But ci jɛn dan ɛn ti thin ɛn mɛn dan ti kɔn thin jɛn ɛnɛ. Red Belt Group kɛ ta̱a̱ dan ci kɔn liŋ kɛ jɛ kɛn organized force te teni kɛ uniform ni kɛ ti kɛn kɛ mɛc, you know, kä kɛ naath mɔ ti kɛn kɛ raŋ, lo ti kɛn kɛ guɔr. You know, no. Kɛn guɔrkiɛn a tɔ̱ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ ca lat wut ca lat mɛ Paul Nang jɛ nɛ mɛ ci mɛ gɔaa ci cuɔ̱ŋ. Ji̱ raan mi ca ji̱ a la̱w ko ji̱n dɔ̱ŋ bi operate ce̱tkɛ, let's say, ti kɔn kɛ ŋuɛn kiɛ nɛy ti ŋäc kɔn ni wä gaŋ kɛ dhɔran. Kɛn ŋuɛn tɔ̱ kɛ ŋuɛn ti ci kɛn dee tekɛ uniform ni, ci kɛn dee tekɛ guɔr bäni ko mi ca lat ni mi ci tekɛ, mi ci guɔr ci ti thin, of course, nyuɔth jɛn wä ji̱n ci ji̱n raan kum already. So guɔr tɔ̱tɔ̱ kɛn guɔr kɔn ca go̱r dec SSPDF. Kɛ jɛn wä dɔr dan ca thop gua̱a̱th mɛ, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ dhɔr wä kä Bor ɔni, a wee gua̱a̱th dan ti Red Belt Group kɛɛliw ti thi̱n. Ca ni diaal ca kɛ jak rɛy wecin wi̱ni mi. Ca dini ca kɛ jak, kä dini tɔ̱ wä kɛn ko bi kɛn ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni, bi kɛn kɛ dhil wä kɛp. Ŋuɛ̈ni ja̱a̱ni tin ti kä Red Belt Group. Of course, Red Belt Group thilɛ dor rɔ̱diɛn mi ti thi̱n ni waŋ ja̱a̱ni kärɔ̱diɛn. Mɛn kun a la diɛɛr kɛ jɛ jɛn ni. Guic jɛn ɣöö order ca thop wut cɔal mi Paul Nang, bɛ dhil break out into conflict right now, mi ruac kɔn ni. Ko ɛn ni kɔn to Bor community, kɛn ca Red Belt Group ca jɛ di disarm, ko kɛn lat kɛn ɣöö kɛn cir kɛn kɛ Nuer White Army, of course, lat dan lat kɛn ɛ jɛ. Kɛn cir Red Belt Group cir kɛ Nuer White Army, so kui̱c ɛmɔ ca kɛ di disarm. But Red Belt group kɛn nɛnɛ kɔn gaŋ nɛy ni dhɔra, gaŋ nɛy ni community da, gaŋ nɛy ni ɣɔk kɔk gaat kɔ. A yɛn ji̱ SSPDF mi kɛ yɛn ti go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bia mec bia kä kɛp. Yɛn wiaa dhɔrɔ cual kɛ mɔ Greater Pibor Administrative Area. Wiaa wi̱c Murleni. Mi cia wi̱c Murleni wiaa kap meckiɛn. Mi cia meckiɛn cia kä kɛp kɔ kɛn itin kɔn kun nɛy diaal run la form kä kɛ. Let's say Nuer White Army, cakɛ dee cɔl Nuer White Army mi ci ɣöö dɔ̱ŋ gaŋ kɛn gaatkiɛn kɛ duɔ̱p dan la ka pɛc kɛ jɛ. Ŋäc kɔn run ŋuan gaat kɔn kɔn Nuɛri cakɛ naŋ loŋ ɛ ja ɛ nɛy ti cual ɛ ti Murleni. Okay. Kä thilɛ kɔn dec mi ci kɔn ɛ min form ni Nuer White Army ci dec. La jɔɔc ɛ gua̱th dan ɛ ci rikɛ tuɔɔk thi̱n kɛ ŋuɛn da̱winy ni kɛn. Mi ci rikɛ kulɛ tuɔɔk thi̱n bi kɛn kulɛ ŋuac thi̱n lo̱ let ce̱tkɛ ni la wi̱i̱ a luäŋ ni kɛn. An lak buɔ̱n ɛ cual kɛ mɛ Red Belt group kɛ ti ci rot in organize ti tini kɛ tekɛ kɛ raŋ, tekɛ kɛ guɔ̱r, tekɛn kɛ bieyni decni pa̱nykiɛn bäni, you know, tekɛn kɛ mec. Kä tekɛn kɛ guɔ̱r kɛn diaal a ti ni tekɛ uniform ni. Nyuɔth jɛn ɛ team ca rɛl kä ni kɔn ti rɛy kɛ Juba, but ci kɛn kulɛ lɛ nuɔt kɛn ikɛ kɛ community militias ti gaŋ kɛ ni doriɛn. So jɛn kut mɛ lar ni ci ni ɛ go̱r ni bɛ te ti cual kɛ Red Belt group. First ci kɛn kɛ moc kɛ chance ni wä dee kɛ rodiɛn declare ni wä kɛn ikɛ GSSPDF ki kɛ National Army. Ala cakɛ juk ni bia kɛ National Army ba yɛ pelikä ini ti kɔn tin la Red Belt group. But ci kɛn a look ala kɛn pɛl kɛ kɛ cakɛ juk ni wia kua rodu report kä boot camp. Wia guath dan ti SSPDF thin wia rodu report no ŋa mɛ courage ba yɛ ben jakɔ bɛ yɛn ni ti mala dinya. Ci kɛn ku lar no. And then ci ja̱ŋ ci ruac gua̱a̱th ɛmɛ reaction diɛn. Ɛ kɛn ruac na mi ci kumɛ Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ja̱ŋ kärɔ, I'm talking about ja̱ŋ. Ja̱ŋ kärɔ cikɛ nyɔk riak. Kumɛ Kiir Mayardit mi cɛ jik ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ gaŋ ja̱ŋ gaŋ kɛ rodiɛn kɛn ti kɔn in thiek kɛ kɛ. Ɛ cikɛ rodiɛn moc kɛ dec mi cɔal kɛ Red Belt group. Ɛnɔnɔ. Kä gua̱a̱th ëëdan mi la ko̱l a tuɔɔk la gal la ka naŋ kɛ. Puɔ̱nydiɛn kɛn dec ni SSPDF cikɛ ni jiɛn bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ ɣɔk luɔc jɔk. Cikɛ ni wä kä Greater Pibor Administrative Area bikɛ jiɛn bi kɛn mec bi kɛn ɣɔk tin ca naŋ kiɛ gaat bi kɛn kɛ ɣɔk luɔc jɔk kɛ buɔ̱m thilɛ jɛ. Ɛŋu mi bum ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ mi ci Red Belt group cɛ lɛ ben ɛ mi ci rɔɔdɛ declare ni wä bɛ community bɛ jɛ gaŋ. Ca guic ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kumɛ Kiir Mayardit dääkɛ ja̱a̱ŋ kä rodiɛn kä dääkɛ Nuɛɛr bä kä rodiɛn. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛn ɣöö kukɛ Nuɛɛri, Nuɛɛr White Army kukɛn kɛ label ɛn ɣöö kɛn ikɛ terrorist ikiɛ kɛ nɛy ti jiäk, you know. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ na ci kɛn kɛ put thi̱n. But mi tuɔɔk tɛ right now, ɛ jɛn ɣöö ɛn walɛ bɛ tekɛ thok Bor kiɛ run bɛ tekɛ thok mi wee kɛn dɔ̱ŋ canɛ ma canɛ jɛ liŋ. Okay, kä bɛ la mi gɔaa, ko thil riɛŋ mi dee tuɔɔk Bor. Ko ɛn SSPDF ɛn tämɛ ca kä göl piny right now ci ka nɛy ti mɔ ca lɛ ŋɛth ɛlɔ̱ŋ ɛmɛn ja̱a̱ŋ kiɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So ca reaction rɔ̱diɛn ca nyɔk ŋun gua̱a̱th ɛmɛ, reaction rɔ̱diɛn jɛn ɛnɛ. Dhɔr ɛ cual kɛ mɛ ɛ Bor cäŋ ɛ dan ɛ jiɛn kɛ Michael Makuei Lueth mëë ca jɛ dee wä näk dee duɔ̱p. Ca ji̱ kɛ no̱o̱k kɛn ɛ tin kɔn tin la dee ni pa̱nykiɛn, la dee ni SSPDF. Pa̱nykiɛn kä rɔ̱diɛn ca rɔ̱diɛn gul ŋäth. Ca rɔ̱diɛn ni pa̱nykiɛn thilɛ kɛ communication mi luŋ, thilɛ kɛ connection lɛr ciɛ lɛr amɔ kɛ latdɛ kä ruadɛ. Alo cɛ rɛ mi ku cooperate separately. Lo ram a bikɛ buɔ̱mdɛ kä kɛ kɛn ɛ ti kɔn lɛ SSPDF, military, national security, kɛn diaal ni ti lɛ ram kɛ wi̱dɛ. Ɛ jɛn mi cuc nak jɛ rɛ wi̱c kä South Sudan kodi, mi ci ran cɛ ben kɛ order, ɛ cɛ lar ɣöö no, ci ran diɛn cɛ bi lar no, ɛn nɔmɔ ti ɣöö yɛ jɛn gua̱dan wek jɛ ben kɛ ba̱a̱ri kɛn bik riɛn näk. So mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ walɛ. Kɛ ta̱yɛ dan ci Michael Makuei Lueth, cɛ jiɛn cɛ wä Bor kɛ jɛ ci mi canɛ ŋa̱c, ca jɛn ciek puɔ̱ny cɔal kɛ Mapao, ca jɛ gɛk wut cɔal kɛ mɛ Chief of Defense Force ala Paul Nang. Ci Paul Nang cɛ wä kɛ dee cɛ jɛn ciek puɔ̱ny kɛ Tuesday cɛ jɛ wä gɛk, cɛ lat ni wä thil mi cɔal ciek puɔ̱ny ɛn wɛnɛm. But jiɛndɛ, ci dee ni kɛ puɔ̱ny kɛ dee ni SSPDF ci kɛn duɔ̱p ci kɛn a lɔ lɛp. Mi cikɛ duɔ̱p lɛp bä, ca Paul Nang ca yɔt kä pan. Ca jiök ɛn tämɛ gua̱a̱th mëëdan mëë ci gɛk. And then ci dee ni ci kɛn lɔ nyɔk lip la dee ni SSPDF. And then cɛ order cɛ nyɔk yɔr piny ɛn walɛ. Cɛ la duun ɛnɛ, cɛ wut cɔal kɛ mɛ General Lure Kɔŋ cɛ jɛ jak cɛ jiök ɛn ɣöö wer kä ciek puɔ̱ny, kɛn dee ni diaal tin kɔn tin ca ciek puɔ̱ny ca jɛ lɔ lip. Kɛp kɛ kɛn diaal kä lɛn kɛ rɛy thi jiɛn. Naŋ ni kɛ rɛy kä Juba ba kɛ investigate kɛ kui̱ discipline ɣöö cikɛ thil discipline kɛn ɛ ti. Right now mi lɛ rɔɔdɛ ɛn this crack within SSPDF. Kui̱c kɔn what will happen. Kɛ cäŋ ëëdan cik riɛn bat dɔ̱ŋ nyin a cik li̱w bän ba lo̱k kɛn ɣöö kukɛ na lat. Ban mi di thi̱n jɛ nɛnɛ ruɛl jaathin. Kam SSPDF kä ruadɛ ja̱a̱ŋ kä ruadɛ right now. Nɛ ti kä ciek puɔ̱ny ɛn tämɛ, mi ca kä wä yiɛn so kui̱c kɔn mi bi tuɔɔk kä kɛ. Ko ca order ca thop jɛn wul cɔal mɛ Chief of Defense Force. Jɛn bɛ kɛn dee ni ti bɛ kɛ yɛn ko jɛn ca order ca jɛ look ɛnɔ kä ca checkpoint ca jɛ lɔ lɛp. Ɛ tëë jɔr right now ɛ mi lɛ rɔɔdɛ wi̱ni mi. Ci puɔ̱nydɛ wut cɔal kɛ mɛ Paul Nang puɔ̱nydɛ cɛ order cɛ jɛ thop ni kɛ Monday kä Ja̱a̱ŋ. Now kä Warrap State dhɔr cɔal kɛ mɛ Tonj East. Kɛ Monday, but kɛn kɛ mi bo̱k kɛn Ja̱a̱ŋkiɛn. Tuesday but kɛn kɛ mi bo̱k kɛn Ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ a ti kɔn thi̱n ɛn walɛ ala Wednesday, dee kɔn ji̱k bɔn ɣöödi cikɛ Ja̱a̱ŋkiɛn ci kɛn nyɔk mi bo̱k kɛn kɛn walɛ. So but ruac jɛ nɛ nɛ tin kɔn ni bo̱k kä Tonj East ca la do̱ dɔ̱ŋ dee ka cie man wut mi cɔal kɛ Nhial Deng Nhial. Ci Ja̱a̱ŋ tämɛ ci kɛ kɛc ci kɛn wut cɔal kɛ mɛ Chief of Defense Force ala Paul Nang ca ji̱k ni ɣöö jɛn tëëkɛ mi lätdɛ kä Ja̱a̱ŋ alo näk kɛ Ja̱a̱ŋ right now. Ko cɛ kɛ gua̱th mi cɛ kuɛn thi̱n kä kɛ ɣɔk ti cop kɛ jɛn bäkɛl diɛw jɛ ca kɛ näk. Ɣɔk ti jɛn bäkɛl di ca näk kɛ jɛn Rɛy Nhial ɛ ci bo̱k. Ta̱a̱ dan ci kɛn kuɛn kɛ jɛ ko Rɛy Nhial ala bo̱ŋ ni jɛn kɛ dee di di̱t bo̱k kɛ pa̱nykiɛn kɛn nɛy ti kɔn la Ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn alo ɛ Paul Nang, Paul Nang ko näk ni Ja̱a̱ŋkiɛn. Ɛ kɛn nɛ ɛn ram mi mɔ mi tekɛ mac ɛnɔ ɛ ji̱n civilian kiɛ ci ji̱n civil. Go̱r kɛn ɔ bi nɛy diaal buk riɛn report kɛ SSPDF. Go̱r kɛn nɛy diaal bi kɛn la dee ni kiɛn jɛn ta̱a̱ dan tekɛ thi̱n. So the only thing they use mi guic kɛn ɛn ɔ bi kɛn a control kɛ jɛ Rɛy Nhial. Kä ci gat Ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ nhɔk kɛ ruac mi ci rɛm ɛmɛ right now. Puɔ̱ny gat Ja̱a̱ŋ ɛ kärɔ̱diɛn cikɛ kɛc. Ɛ kɛn mi lat kɛ Paul Nang, ci mi gɔaa ci cuɔ̱ŋ. Community la ruacni nak kɛ kɛ ca nak kɛ ni kɛ. But ci Paul Nang cɛ lat ɛ no. The only way ba kɛ discipline kɛ jɛ kɛ ni diaal a ti bɛ dhil a mac. So ɛ jɛn mac ɛn tämɛ cia liŋɛ ɛn ɣöö cɛ yɔt, cɛ di mëë cia ŋa̱c ɛn ɛ cɛ lat kɛ Nasir. So go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ Nasir tactic idan ɛ cɛ mëë cɛ lat ni wal. Mëë näk ɛ Nuɛri kɛ jɛ ɛ jɛn bɛ lät ɛ kä Ja̱a̱ŋkiɛn ɛn tämɛ. So kɛn kɛ ni ca go̱r ɔ kiɛ rɔ bɛ kɛ use kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in guic kɔn ɛ jɛ kiɛ liŋ kɔn ɛ jɛ right now. Ɛn ɣöö nɛy tin ti kɔr Kiir Mayardit kɛ nɛy ti mɔ nakä ni na, that is the aim. Thil mi dɔ̱diɛn jɛn target dan ti kɛ thi̱n. Cɛ kɛ rien mi la lar kɛ gua̱th mɛn ɛnɛ. Ram mi gua̱n tɛɛrä, gua̱n tɛɛr, gua̱n tɛɛrä la lar kɛ ni ɣöö ram mi mɔ yɛ mɛɛdä diɛw jɛ. Mi ti kɛ gua̱n tɛɛru kä cɛ lɛ wä ti kɛ gua̱n tɛɛrä diɛn ɛn gua̱n tɛɛrä ram mi wa bɛ la mɛɛdu. So nɛy ti cɔal kɛ Red Belt group tin lat kɛn ɣöö nɛnɛ nɛy gaŋ nɛy ni community da. Okay? Jɛ lat kɛnɛ gaŋ nɛy community da kɛ kui̱c ɛmɔ, ca nɛy dee bin threaten SSPDF ɛn ɣöö jiök nɛy ni ɣöö kamɛ nɛy mɛc kiɛ wuɔ jɛ ro, kiɛ lath mɛckun lath kɛ piny kä yɛn tɔ cia community da cia jɛ bo luäŋ kɛ mi gaŋ yɛn. So ɛ jɛn ko̱r dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mi dee yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ jaathin ŋotdɛ tëë piny ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. So kui̱c kɔn gua̱th dan bɛ wä thi̱n, but min bia information jɛn ɛnɛnɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Ja̱a̱ŋ ci kɛn ma lat kɛ wut cɔal kɛ Paul Nang ci kɛn ɛ lo̱k right now. So cäŋ ci gui̱ni kɛ social media reaction ikiɛn diaal lat kɛn ɣöö Paul Nang mɛ lätdɛ ci nɛ lo̱k, Paul Nang cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat. So kɛ kui̱c ɛmɔ näk ɛ gaat kɔ kiɛ juɔc ɛ nɛy diaal rɛy wec cɔal kɛ Warrap kä Tonj East, kɛ order mi cɛ juɔt piny ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ discipline mi no̱o̱ŋ ɛ kun nɛy diaal kukɛ control. So nɛmɛ guic jɛn ɣöö target dan lätdɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Tonj East wa kun a kukɛ target kɛ kui̱ wut kɛ mɛ cɔal kɛ mɛ Nhial Deng Nhial. Ko Nhial Deng Nhial diɛw kɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ni ci la loyal kä jɛ, but ŋäc kɔn bɔni Ja̱a̱ŋ kɛ rut yɛn ɛ wän ci rut yɛn näk, näk dan ci rut yɛn näk, näk kɛ lat kɛ jɛn ɣöö ŋuɛnɛ kiɛn bɔn walɛ ku rin mobilize ni kɛ jiɛc lat go̱r kɛn ɣöö dee kɛ ko̱r kɛn kap kual kui̱c ɛn ɣöö kui̱c ɛn kap kɛn thi̱n kɛp kɛn jɛ SSPDF kiɛ kɛp kɛn jɛ Ja̱a̱ŋ kiɛn kɔ̱kiɛn ko canɛ ŋa̱c ɛn ti ko̱r kam nɛn kɔn ti la do̱r kiɛn kɛn Ja̱a̱ŋ rut yɛn ti kɛ ko̱r. So right now agenda dan lɛ rɔɔdɛ nɔmɔ. Canɛ min wëë kä mec tin kɔn ɛ ya kɛp rɛy wec kä Juba diɛw jɛ kɔn dial canɛ liŋ ɛn ɣöö ca mec ti cop kɛ 200, ca kɛ kɛp rɛy wec in wi̱ni mi. But ŋäc kɔn ɛn ɣöö Juba wec mi di̱i̱t mi ca rɛy kɛp ni 200, mec ti 200 kä rɔ̱diɛn. But tekɛ kɛ specific target mi lät kɛnɛ nɛy ti kɔn kukɛn kɛ target ci mëë canɛ liŋ ɛn ɛ, ci kɛn target ni everyone. Ti kɛn kɛ specific people ti kukɛn kɛ target, especially Nuɛri. So mɛn tin kɔn ɛ a kɛp, ci kɛ lat ɛn ɣöö ca kɛ kɛp kɛ ɣöö kɛn ca kɛ naŋ illegally. Ɛ kɛn mɛ tin kɔn ɛ ca kɛp ram mi mɔ mi tekɛ license, mi tekɛ license, let's say, mi lat yɛn ɣöö ŋak tekɛ license kä tekɛ macin, which mean that ŋuan ni tekɛ mec right now. Which mean that Ja̱a̱ŋ kɛ dial ca riɛn luäk, ci kɛ riɛn luäŋ kɛ mi tekɛn kɛ mec kɛn dial. So komi go̱r kɛ wi̱c la thok ni bɛ tekɛ mal then dee cu wuɔ̱ny ni jɛ ɛn mi cual kɛ mɛ i̱ tëë ram mi dee tekɛ mal rɛy wi̱c ɛn raan ala dee nyi dee kɛ separate kɛ community dee dee ni kɛ te gua̱diɛn kɛ mɛ kiɛn dee civilian dee kɛ te lɔrɔ baŋ nɔnɔ. But mi jɛl na yuak yuak rɛy wi̱c kɛ mɛc nɔ kä lar jɛn ɣöö te i̱ tëë mɛc ba kɛp kä ci kɛn kɛ go̱r nɔ bi kɛn kɛ naŋ. Ma nyuth kɛn ni wä kɛn ti kɛn kɛ mec but go̱r kɛn duɔp bikɛ na target kɛ jɛ duɔp cäŋ dan wä ko̱r mɛ wee tuɔɔk. So kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɛ mɛni. But mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ mɛn go̱rɛ bia kɛp jɛn ɛ gua̱th mɛni, nɛ tin kɔn tin la tin te rɛy wec Bor. Demandiɛn ɛ kɛn ni ɛ Murle a kap kɛ mɛ kiɛn. Greater Pibor Administrative Area tin la jɛpɛ a mɛ kiɛn ɛ kɛ kap kɛ, and then bik nɛ mɛ kɔ bi nɛ kɛ thuk. Wee ti ca mɛ kiɛn kɛ nɛ kɔ la Murle ni ca kɛ kɛp, ci nɛ ɛ go̱r nɔ ti ɛ mɛ kɛ ti ba kɛp. Jɛn ta̱a̱ dan ti thi̱n ɛ tämɛ. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan ca Red Belt group ca kɛ label kɛ jɛ. Ma ŋäc kɔn kɔn lat kɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Paul Nang. Paul Nang dunɛ cɛ bi ɛn ɛ gɔaa, cɛ mi ŋäc kɔn ram mi lɛ mi ci rɔɔdɛ lut, mi ci diɛɛr kɛ community dɛ, especially let's say, jɛn ɛ ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ ja̱ŋ. You know, ko ɛŋu mi lɛl lɔ ŋɛɛny kɛn kɛ Red Belt. Mëë caŋ ci kɛn dee guic ɛn gɔaa ɔ dee kɛ Red Belt, dee kɛn ɛ pɛl, dee Red Belt dee rɛ ben kä buɔ̱ndiɛn, you know, they can control them. But ci Red Belt group ci kɛn ɛ look, which mean that Red Belt group tëë ram kok control kä Juba. So jɛn dan tuɔɔk. Ko kɛn kɛ young men. Kɛn diaal, all of them kɛ young men. Tëë ram mi mɔ mi dee lar dit kä kɛ. They are all young men. Kua kä lɛ use ɛn ɛ tin kɔn ti la diɛn kiɛn. Ko ci kɛn ŋa̱c ni wä nɛnɛ community diɛn tëë ram bi gaŋ. Unless ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ community kä diɛn, a jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi tuɔɔk. Mɔ kɔn kä kɔn Nuɛri, thilɛ kɔn specific nɛy ti mɔ ti la dec ni kä kɔn. A dee ku lar kɔn ni kɔn kɛ dec ni ti dee kɔn gaŋ. Do̱ŋ mi ci na ri lɛ form jɛ lɛ ce̱tkɛ ti cual kɛ Red Belt ti nyuuth, jäl kɛn kɛ media, ji̱ kɛn kɛ nɛ kiɛn kɛ mɛ kiɛn, ala wä, cɛ mi kɛn puɔ̱ny kiɛn, cɛ kɛn kɛ mi ti kɛn kɛ kumɛ diɛn kä ro̱diɛn. Kɛ ta̱a̱ dan ti kɛn kɛ jɛ. Ko ci kɛn diɛɛr kɛ mɔ na lat kɛ Kiir, ɛ kumɛ Kiir Mayardit, they don't care about that. La wä ni kɛn rɛy duɔli, especially cieŋ ɛ dan mi duɔl Governor Doctor Gai Kok, ti kɛ rɛy duɔl kɛ kɛn wut cual mi Kuɔl Manyang Juuk. Cukɛ ben ni kɛ mɛ kiɛn di jäl kɛn kɛ PKM ni rɛy duɔl kɛ, rɛy community kä. Thilɛ mi ca lar kɛ cieŋ a kɛl. You know, cu jiäŋ kɛn kɛ na cu kɛ wä nyuur gua̱a̱rdiɛn, jäl kɛn ni kɛ mɛc. Wal ti diɛn ni SSPDF ti kɛ thi̱n, ti police ti kɛ thi̱n, thilɛ wee. But kɛ kɔr mëë ci kɛn bi calculate ni wä dee kɛn mɛc ga̱a̱n dee kɛn kɛ kɛɛp kɛ ta̱a̱ dan ci kɔn kɛ yɛ jɛ, then ci kɛn SSPDF ci kɛn kɛ näk. La puɔ̱ny security forces ci kɛn kɛ näk pa̱ny kɛn kɛ Red Belt. Kɛ wa kapɛ kɛ kɛ ŋu, kapɛ kɛ kɛ buɔ̱m. Right now kɛn ca rɛn rialikä ni wä bikɛ yieth kɛ SSPDF, ɛ kɛ kɛn ci kɛn diɛɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. Ɛ kɛn muɔ tëë ca Murle ca mec kɛn ca kɛ kɛp, ci nɛ go̱r wä ba mec kɛ ba kɛ kɛp. Ɛ jɛn ɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ nɛ mɛ mi go̱r wä dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ɛn bi kɔn ku liŋ ni ti kɔn bi dee ɛn la̱t, ɛ kɛ tämɛ cɛ jɔɔc ɛn wä naŋ kɛ diec naŋ kɛ jɛ, rɛy dhuaar cual kɛ mɔ i̱ Bor, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛ rɔɔdɛ, Bor right now, ɛ jɛn gua̱dan a ja̱kɛ diec thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ca la̱t kɛ jɛ. Nɛy ti kɔn naŋ kɛ, by the way, ɛ riwdiɛn diaal kɛ gaat tɛɛni, cɛ rɛm ŋäc yɛn ɛ tɛɛt yuɔth kɛ lɔŋ. Kɛ tɛɛt tha̱a̱ŋdiɛn kɛn ɛ ji̱ Equatoria, you know, all these people kuakä dɛrɛ kä Bor tämɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ la last topic kä kɔn. Kɛ nɛ kɔn diɛn ti kä Nyirol. Nyirol cɛ ti kɛ reaction ŋuan cɛn ɛ ŋa̱c. Tëë nɛy lar ɣöö nɛy ti kɔn in ci thia̱a̱c kɛ nɛy wäl kɛl kä ro̱diɛn. Ci kumɛ Kiir Mayardit bä, cɛ rɔ jɛ nɔ nɛy ti cop kɛ 11,000 kiɛ 12,000 cikɛ thia̱a̱c. So kɛ nɛy ti kɔn in ci thia̱a̱c canɛ kɛ nɛn pa̱ny ɛn ɣöö kɛ Nuääri, right? Kɛ Nuääri, kä kɛ Nuääri tɔ, a ca riɛn mat kɛl kɛ nɛy tin kɔn tin la commander nyiŋ SPLA-IO ti ti kɛ guɔ̱r. But nɛy ti kɔn la dee ni rɛydiɛn, a dɔ̱ŋ kɛ ti kɛl kɛl dee ka rɛw diɔ̱k ŋuan dhieec ci kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ, riwdiɛn diaal kɛ nɛy ti kɔn tin la jiɛc ni Nuääri kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri ti jäli kɛn kɛ mɛc. So report in ɣöö nɛnɛ 12,000 people, within ta̱yɛ dan ti kɛn lɛt kɛn demonstration kɛ jɛ kiɛ go̱r nu ba inɛn kɛ jɛ. I̱ kɛn nɛy pek nɛn diaal i̱ kɛn kɛ kuɛn kɛ 7,000. I don't think so. Tëëk mi ci kɔn nɛn ni kä Fangak, tëëk jambath mi kɛn lat kiɛ cik bi raar ni kä Nuääri ni gua̱th idan. Ni pek nɛn tëëk kɔn tëë ci bi raar kɛ Makuac, ni ɔ dɔ̱ŋ cop kɛn 5,000, I don't think. Kä leny kɛ nɛy diaal a ti ni kä kuɔr. Kɛ wa ti wee kɛ 12,000. 12,000 how? So Nuääri, cua dun yɛr kä rɔdun. Right now, ɛn ko̱r ɛmɛ jathin thiekä ni rɛy Nuääri kä rɔdiɛ right now, 'cause mi wen ɛmɛ wee wiaa thuɔk ala thuɔk ɛn ɣöö tiekä nɛy ti ci thiac, 'cause right now thil ram ci statement ci mɛk within Nyirol. Nyirol County, thil ram ci bi nhial ɛ bɛ ruac within. Gua̱th ɛ da̱a̱n ti diaal ɛ ti kä thi̱n. Nɛy ti ci kɔn nɛn kɛnɛ community Nyirol ɛ da̱a̱n ci kɔn nɛn. Tëë bi ruac kä video ni wä cikɛ thiac kɛn diaal, ci nɛy luɔ̱c ni kä kumɛ, mɛn la mɛny kumɛ kɛ ta̱yɛ da̱a̱n lat kɛn ɛ jɛ, ci nɛy jiɛn kä kumɛ SPLA-IO. This was a misleading information. But di ɛ lar ɣöö nɛnɛ, ci kɔn lat ni wal ɛn ɣöö nɛnɛ. Nyirol County, ca jɔ̱ɔ̱n ɛ Kiir Mayardit ni wä derɛ jɛ control kɛ Nuääri kɔn ɛ te thi̱n. Mocɛ kɛ kɛ yio̱w. All the money ca kɛ direct kä Nyirol, if you guys don't know that. Nyɔk ca mec bä ca kɛ direct kä Nyirol kɛ report dan jiäkä. Kiɛ mɛn ca lat bä kä social media nɛ kɔn tin wi̱ni mi. Mɛn rɛy nhial bä cɛ wi̱ni mi cɛ wä nyuur mi jäli kɛ mɛc. So nɛ mɛ di yɛn ŋa̱c ɛn ɣöö dhɔran da̱k kɛ jɛ ɛ kumɛ mɛ la kumɛ Kiir Mayardit. So jɔw mɛ go̱r jɛn ɣöö di jɛ nyuak yɛ kɛl. Please mi tëëk mi di lar gua̱a̱th ɛmɛ bi comment gua̱a̱th ɛmɔni. Go̱r jɛn ɣöö bä live video mɛ bä jɛ thuk kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ bä jɛ kap cuɔ̱ŋ. Jɛn ɣöö mɛn bia naŋ Bor ca di ca jɛ naŋ thi̱n. Naŋ a jɛ kɛ kui̱ Red Belt. Rɛy wec kä Juba tëëkɛ diec ni SSPDF ti yan kɛn tämɛ. Ti ba yɛn ɣöö ci kɛn order, ci kɛn ɛ lo̱k order mi ca ka̱m kɛ Paul Nang. Ja̱a̱ŋ bä mɛn dɔ̱diɛn lat kɛn ɛn ɣöö wut cɔal kɛ mɛ Paul Nang puɔ̱nydɛ, ɛnɔ, lo̱c ci kɛn lɛt kɛ jɛ kɛɛl kɛ ɣöö Paul Nang mɛ lätdɛ i̱ jɛn nɛy diaal rol kɛ gua̱a̱k kɛɛl näk kɛ mɛn ja̱a̱ŋ, cɛ Nuɛri kɛ näk, jɛn mi cɛ Nuɛri kɛ näk, ca nyɔk mi ka̱m kɛ jɛ kɔm la Chief of Defense Force, ɛn tämɛ jɛn bɛ gaat ja̱a̱ŋ bä bɛ kɛ lɛ näk. But nɛ mɔ bɛ backfire ci mɛ liŋ kɔnɛ. Right now we have to wait ɛn ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni mi. One last information, ɛ ta̱a̱ dan ci rɛy nhial cɛ bo̱kɛ jɛ, dhɔr cɔal kɛ Tonj East, kä Warrap State, thilɛ report mi ca nɔŋ kɛ kui̱ lieth, but ca la nɔŋ ci ɣɔk cikɛ li̱w. Kɛnɛ ri kɔn go̱r kɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi ɛ wa kɛ ŋuɛ̈ni ja̱a̱n bä. Ŋuɛ̈ni ja̱a̱n lo̱k kɛn ɣöö thop kɛn mɛc, kä go̱r kum jɛn ɣöö dɛr mɛ kiɛn dɛr kɛ disarm. Ca ka̱m 21 day ni ci kɛn 21 day ci kɛn kɛ lo̱k bä rɛy nam ruac kɔnɛ, cɛ jɔɔc jɛn ɣöö nɛy ti go̱r kɛ kɛ rɛy ruɔ̱p, kiɛ guäth in kɔnɛ ti kɛ pi̱w, jɛn guɔdan waka buk thi̱n. Ko ca ka̱m 21 day, kä ci 21 day cikɛ thuk kä lo̱k kɛn ɣöö ŋun kɛn mɛc, and then ci kum Kiir Mayardit, ci kɛn cu use ni helicopter. Nɛ mɔ ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛm right now, mi go̱r nɔ di yɛn a liŋ. Ani banɛ cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ, please, go̱r nɔ bi jɛ nyuak kɛn iri kɔ̱kiɛn a lɛr ɛmɛ, ko di tit kɔn in lat kɔn kɛ gua̱a̱th mɛ di kɛn cua mal a cu guäth tin kɔn in go̱r kɔn in wä di kɛ wä thin. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.